Millal teie elu teid vaimse teekonna juurde viis? 2015-2006 käisite Pimeda kambris. Ainukene kroonika, mida mina elu jooksul ise poest ostma olen läinud, on just see kroonika, kus teist kirjutati. Kus see tee algas vaimsuse juurde? No, see on käinud tegelikult koos spordi tegemisega kogu aeg. Ma ei ole lihtsalt selline kilomeetrite ketra ja tonnide tõsta ja ma olen alati teinud neid asju mõttega, et mul on huvi pakkunud juba vanast ajast mitukümmend aastat tagasi juba üks teemad nagu akupunktuur ja astroloogia ja miks ikka nii ja miks ikka mina ja miks neil nii ja minul nii ja et noh, see on alati midagi rohkem kui lihtsalt mingid kilomeetrid või tonnid. Et see huvi on mul kogu aeg olnud ja eks võimalused ja elu on niimoodi mind juhtinud, et tõepoolest viimane kümmekond aastat olen ikkagi süsteemselt erinevate asjadega, erinevate filosoofidega kokku puutunud, põhiliselt taoismiga. Te ütlesite, et elu on teid juhtinud, samas väga paljud õpetused ütlevad, et sa pead oma elu ise juhtima. Milline on see tasakaal teie elus, kui palju te juhite oma elu ise ja mis osa sellest te lasete, et elu juhiks teid? No, see on ikkagi suur teema, et kui suur osa on saatusel ja see, et me täna siin istume, et kui palju meist endast või ja kui palju see on korraldatud. Et selle üle võibki jääda väitlema, aga mina võtan seda elu niimoodi, et ma tajun, et mulle on antud päris suur vastutus siin maamuna peal. Tegelikult minu arenguga kaasas on päris suur vastutus ja mul on mõistlik seda võimalikult palju ära kasutada. Ehk ennast arendada ja teenida seda, mida mul on usaldatud. Alles oli seismine Rotermanni kvartaris peal, hiljem järgmisel päeval Allar Jõks, kõik see jõudis kokku reporterisse. Mediteerimisega sa tegeled, Tao keskus on avatud, kus toimuvad erinevad vaimsed loengud ja kursused. Pime kambris käidud kahel korral. Urmas, mida see kõik sulle on andnud? Eks kõigepealt üks hea enesetunde ja noh, eks see vaimsuse teema ise enesest on natukene nagu minu jaoks natuke nagu võõras sõna, sellepärast, et nagu kõik inimesed on ju teatud mõttes vaimsed, et ega mina nüüd mingi eriline ei ole, aga kõik need siuksed pehmed, nõnda nimetatud spordialad, joogad ja võimaldavad sul oma hingekodu ehk oma keha korrastada, et ta ei oleks ülearu pinges, et ta oleks, et sa tunneks ennast mõnusalt ja loomulikult hing, et hingel oleks hea elada ja mediteerimised siis muidugi võimaldavad oma eksleva mõttega ehk natuke paremini ringi käia, et olla enda juures siis mõttel on muidugi selline võimas jõud, et täpselt seal, kus mõte on, seal sinu jõud on ka. Aga kui see eksleb kuskil ringi, siis su jõud on ja tegelikult pillapala laiali. Kui suudad oma mõtte hoida enda sees, enda keha juures, siis sa võid ime asju teha. Sa võid ennast ravida, sa võid teisi inimesi aidata. Ütleme, et fantastiline. Eesti Päevaleht on teid ka Eesti mõjukamaks ettevõtjaks nimetanud. Olete ka enda arvates? Ütleme nii nagu need äripäeva edetabelid ja päevalehted ja igasugused siuksed skeemid, et eks seal ju mingi sisu on sees, aga noh, tihti peale vaatad neid skeeme, kuidas joonistatud on. Noh, mul on ainult ühe asja pärast hea meel, et see küsitus, mis korraldatud oli, minu puhul on sotsiaalmeedia on peaaegu null. Ilma sotsiaalmeediata olla esimene, siis see on minu jaoks suurem tunnustus kui see kõik muud kokku. Et kui ma tahan olla järgmine, ülejärgmine aastal ka näiteks ise esimene ja lülitan siia kõik sotsiaalmeediat ja kõik muud asjad, siis see oleks nagu, see on ka kõik võimalik, aga et see on tulnud ise enesest ja ühesõnaga hea meel. Kas sotsiaalmeediat ei kasuta te siia maani? Mul Facebook ei ole. Instagrami kontot ei ole, Twitterit ei ole.
kõike seda, mida tänapäeva ühiskond normaalseks peab, teil ei ole? Ma tahan olla natukenegi ise ja vaba. Sest ma kujutan ette, kui peaks veel seda elu ka hakkama elama, et siis on veel üks lisaelu juurde. No vabaduse sõna on üks väga-väga suur sõna. Mida teie jaoks vabandus tähendab? Vabadus, jah, ütleme, et olla sina ise enda südames, käituda, öelda, mõelda täpselt seda, mida sa antud hetkel mõtled, ilma ilustamata, ilma suuri manöövrit tegemata, et olla ise enda vastu aus, ongi vabadus. Poliitikast ei saa me ka üle ega ümber. Te olete otsustanud kandideerida Tallinna linnavolikokku oma nimekirjaga. Kuidas see otsus sündis? Noh, mõnes mõttes sellega, et olen teatavas vanuses, teatavas elukogemusega ja kuna ma olümpiakomitee presidendina nii või teisiti, olen veel vähemalt 3 aastat siin aktiivselt tegev ilma kuskil päris metsas elamata, et siis ma mõtlesin, et miks ka mitte kohalikus poliitikas kaasa lüüa. Aga ainult kohalikus, ei mitte midagi rohkemat. Nii et mina kohaliku taset isegi ma ei nimetaks seda poliitikaks, et poliitika on ju teada tuntud laveerimise kunst, aga sellega me tahaks absoluutselt tegeleda, nii et riigi tasemest isegi ei mõtle ka. No te olete ka päris uhke nimekirja või vähemalt mingisuguse osa sellest kokku pannud. Mida inimesed teile ütlevad, kui te neile ettepaneku teete, et tüdrukud ja poisid, mehed ja naised, lähme teeme ära? No, ega ma polegi väga palju teile neid ettepanekuid veel teinud. Et kõigepealt ma mõtlesin ise enda eest, siis oli loogiline, et kuidas sa ikka lähed, siis on valimisliit, siis oli esimene kokkupuude sellel teemal Jüri Mõisaga ja siis kõik järgnevad, nii et ma usun, et me teeme täitsa tublit tööd ja inimesed pigem on neid ise tulnud ja ise huvi tundnud rohkem kui meie ise ära rääkinud. No, te olete vast mees, kes elus midagi niisama ei tee. Miks te seda teete? Mida te muuta soovite? No, nagu ma ütlesin, et kui kui universum on sulle andnud sellise võime midagi teha, luua, ehitada, siis vaadates kõrvalt seda, mida täna toimub. Täna toimub niimoodi, et juhivad meid ju need inimesed, kes tihti peale elus iseenesest hakkama ei saa. Et tänu kas siis parteile, poliitikale on neil ameti koht, siis nad hakkavad korraldama reegleid nende inimeste jaoks, kes siis ise elus hakkama saavad ja siis sa proovid selles reeglistiku rägastikus kuidagi hakkama saada, aga normaalne elu võiks olla nii, et mina olen alati pooldanud, et küla vanem olgu küla kõige autoriteetsem inimene ja nii edasi ja nii edasi. Et kui sa saad elus hakkama ise endaga, siis on sul moraalne õigus hakata ka reeglistiku koostama teiste jaoks, aga mitte vastupidi. Et need koostavad reeglistiku, kes ise hakkama ei saa, nende jaoks, kes siis ütleme peavad seal kuidagi siis hakkama saama. Kogu selle asja juures, eriti poliitika juures, käib üks väga tugev meediamöll. Kirjutatakse tõde, kirjutatakse vale, tehakse igasuguseid alatuid ja veel alatumaid nippe vastas kandidaatide poolt. Ka teie EOK valimistel meediakära oli nii suur, et oli raske kokku lugeda kajastusi, kus te olite kas pealkirjas, sissejuhatuses või siis natukene tagapool. Kuidas te selle meediakäraga hakkama saate? Kuidas te suhtute sellest, kui näiteks teist kirjutatakse midagi, mis ei ole tõde? Ma naudin iga päevaga üha rohkem ja rohkem Jüri Mõisa olemist minu kõrval. See siirus, see otsekohesus, mida ta on aastaid teinud, see töötab nii hästi, et mulle see nii meeldib, et ütleme, sealt on palju õppida. Nii et me oleme oma põhimõtted paika panud. Me ei konkureeri kellegiga, me ei vastandu kellegile, me ei halvusta kedagi ja me ei tegele eilse päevaga. Me elame olevikus ja katsume võimalikult pikalt tuleviku ette planeerida ja vaadata. Et see on meie moto ja ei mingit laveerimist ja nii palju inimesi, kui seda meie mõtteviisi toetab, see toetab, aga me kindlalt ei hakka mingisuguseid trikke ega asju välja mõtlema, ega valesid välja mõtlema selleks, et endale mingit odavad populaarus saame. Ja ei suhtu halvasti ka neisse, kes näiteks teie kohta midagi ebaõiglast või valet kirjutavad? Absoluutselt.
Absoluutselt, sest ma tean väga hästi, et kõik, mida mina ütlen või mida mina näen, see on ju minu peegelpilt. Ja kui keegi võtab mingisuguse sigaduse välja mõtleb, siis mul lihtsalt on natuke nedast nagu vahju, aga mõtlen, et aga mina teda ju ka muuta ei saa. Lasad siis praevad. Tihti peale vaatad, ma olen ju, ütleme, kuidas öeldaks, ma olen neid parteisid ju toetanud siin oma paarkend aastat. Sa vaatad, kuidas vanad sõbrad panevad ikka täpselt sama reega, mida 20 aastat tagasi, et ütleme, et ikka vastandamine, ikka halvustamine, ikka sama asi, aga et räägiks nagu elust ja milline tuleviku elu peaks välja nägema, no siis selle seda kuuleb väga arve, no polegi aega. No. Ehk siin üks Eesti poliitik on öelnud selle kohta, et mõte võib küll otsa lõppeda, aga jutt ei tohi lõppeda ja seda nad järgivad kõik. Kaks pikantsed huvitavat asjaolu veel, kes teab, see teab ja kes ei tea, see ei tea. 2004 aasta olite te ühe päeva kroonika peatoimetaja. Kuidas see jõudus ja miks see üldse vajalik oli? Ma isegi ei mäleta, mis see eksperiment see oli, aga see kukkus päris hästi välja, nii et nii ühiskond kui ka toimetuse töötajad, ütleme, et igal juhul ütleme, pingutasid sellel päeval rihma kõvasti arvasid, et ütleme, et nüüd tuleb uus kord. Aga no see oli niisugune eksperiment. Kas ei tekitanud sellist tunnet, et võiks osaliselt oma äriga ajakirjanduses ja meediamaastikul ajada? Ei mitte. Mulle küll mitte. Ütleme, Eesti turg on nii väike turg, et noh, eriti mis puudutab veel ajakirjandust, et mingit kurke võid ju kuskil müüa lepidki natuke vähem, aga nagu ajakirjanduses on oma teatud kriitilist massi vaja ja siis see analüüsimata argumentid, et ta puusalt tulistamine, see on nagu, see on, noh, sellest ei saa üle ega ümber. Aga inimestega rääkimise eesmärgil, et oleks kanalid, mille kaudu saaks oma sõnumit levitada? Ma saan ju nii kui nii rääkida. Viimasel ajal kolm korda päevas. Ja võib-olla teine huvitav etapp ka, te olete Edgar Savisaare nõunik olnud. Kui pikalt ja mis need teie ülesanded siis olid? Ja me olime, nõunik oli lühikest aega. Kui ma ei eksi, äkki ma olen isegi Olari Taalile nõunik olnud ja siis olen ma kunagi selle kaitseministrile Hannes Valterile olen isegi ühe korra vist nõunik olnud. Nii et ütleme, et mul neid üksed pehmeid riiklik ametikohti on olnud nagu teisigi. Aga miks? Edgar Savisaar sai siseministriks, võttis endale viis nõuniku ja mõtlesime, et nüüd läheme ja teeme ühe hea Eesti. Ja siis kui ma nägin, et ütleme, et hakkab samasugune siukene keerutamine ja laveerimine edasi käima, siis ma tõstsin käe püsti, läksin ära. Nii sirge seljaga? Täpselt niimoodi. Kavatsete ka nüüd valimiste ajal samasuguse sirge seljaga lõpuni minna? No, loomulikult nii nagu ma ütlesin, et suured tänud Jüri Mõisale selle teatud mõttes eeskuju eest, et ikka sirge seljaga ja oma asja ja toetab palju neid toetab, aga ma olen kindel, et neid toetab päris palju, sest inimestel on sellest vassimisest ammu juba kõrinud. Aitäh!